Alors maintenant, on va s'intéresser à l'intégration, mais vue par un autre bout. On se donne, en définition, soit f, une fonction continue sur un intervalle de R. Intervalle de R. I de R. Une primitive de f, c'est une fonction définie sur I dont la dérivée est petit f. Une primitive. Grand F de petit f est une fonction dont la dérivée, définie sur I, dont la dérivée est petit f. C'est-à-dire que grand F' égale petit f sur I. Voilà. Alors, la primitivation apparaît comme une sorte de retour, de chemin de retour de la dérivation. À ceci près que une fonction, si elle est dérivable, a une dérivée. Alors que si une fonction admet une primitive, en fait, elle en a plusieurs et même une infinité. Notons aussi que si je veux qu'une fonction soit dérivable, il faut qu'elle ait une certaine régularité. Elle doit être continue, elle ne doit pas avoir d'angle, etc. Tandis que si je veux primitiver, eh bien c'est très large, primitive, et il me suffit de prendre une fonction continue. Il existe une infinité de primitives pour toute fonction continue f sur I. Il existe une infinité de primitives alors, comment va-t-on quel est le lien entre deux primitives? Eh bien, deux primitives diffèrent d'une constante. Je vais dire ce que ça veut dire. Deux primitives diffèrent d'une constante, c'est-à-dire que si grand F' égale grand G' égale petit f, eh bien, il existe une constante K appartenant à R, telle que F égale G plus K.